Kumetta Toophphiyan gidin dumma dumma sohotun de'iya Orttodookise Tewaahiduwa ammanuwa kaalliyageetoo hashshu Godaa Yesuus Kiristtoosa meechchaa baalaassi saruwan gattiis. Meechchaa baalay Orttodookise Tewaahiduwa ammanuwa kaalliyageetu matan dumma dumma xuuray de'iyo birshshettay de'iyo baala gidiyogan erettees. Hagaa ha baalaa xeelliyagan ammanuwa aawatuura takettaa ha baalaa xeelliyagan polida ammanuwa aawatukko inttena zaarana. Eeno ishi keehippe galateettees. Sunttaanne ubbakka qassi inttena qonccissiyogan geliyakko. Ishi galatays. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos. Ta sunttay Qeesiya Negaatu Abarra geetettees. Wolaytta Misiraachchuwa haggaazaa dembban luxissuwanne loohiso kifile gadaawanne ha Sooddo kataman Hurbabichcho Dabiramawi Geeshsha Raagu'eeliya Beete Kiristtiyaaniya ayso gadaawa geetettays. Eeno ishi eenotettaassi keehippe galatettees. Godaa Yesuus Kiristtoosa meechchaa baalay Orttodookise ammanuwa matan dumma xuuray de'iyogaa, birshshettay de'iyogaa. Birshshettay aybeeshsha? Ay milatiishsha? Nu Godaa nu xaliya Iyyasuus Kiristtoosa meechchaa baalay daro go''ay hegaattokka qa gita xuuray de'iyogaa. Meechchaa yaagiyogee yaw haattan muukki kiyiyogaa, geli kiyiyogaa giyabaa oyqqees. Ha baalay nu Godaa xalee Iyyasuus Kiristtoos I baasiri essoogaa. Koyruwan I meecettoogan. Naa''anttuwan ammanaagee meecettaagee attees giidi tamaarissoogan. Heezzanttuwan alamiya biite, misiraachchuwa wonggeelaa tamaarissite, Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa sunttan meeccidi tawu erissiyo ashkkara oottite giidi gita mammariya, gita azazuwa I wottoogan an baasetti eri eqqida baalay. Appe kasiyan meechchay baawa giyogaa gidenna, Ayhudatu meechchay de'ees. Ha''ibaappe eta wogan aaxxidi beettidi tuniis yaagobaa geeshshanawu go'ettiyoba. Simmiyode qa etaagaappe qa dariyanne yallisiya Yohaannisa meechchay de'ees. Nagaraa oottida asay paaxidi nagaraappe geeyanawu meecettiyo meechchay. Yesuusa meechchay gin dumma meechchaa. Yesuusa meechchan asanay azazettennan ixxidi Xoossaa higgiya menttidi xayido na'atettaa zaaridi demmiroogaa. Asa na'ay ba idimiyan mule xalahiyas haggaazanchcha aylle, Addaamee aylle, Hewaana xalahiyawu ashkkara, garade yaagin shuchchan paramissidi xalahee Yorddaanoosan moogidoogaa nu Goday Kiristtoosi asatettan yexxidi, Xoossatettan seerissidi xayssidoogaa. Hegaakka Geeshsha Hawaaree Phawuloosi Qolasiisa kiitan naa''an nu acuwa dabddaabbiya qucciis yaagidi qoncciyan odees. Yaaniyo gishshawu istta Addaam Gabru le Diyabiloos, Hewaana ametu le Diyabiloos. Addaamee ba idimiyan mule Daabiloosa ashkkara, Hewaana ba idimiyan mule Daabiloosa ashkkara yaagiya acuwa dabddaabbee qucettido gallassaa. Nu Goday Yesuus Kiristtoosi qa hagawukka Galiilaappe Yorddaanoosa woxxidi eqqiis. Hagee ashkketettaa tamaarissiiddi. Yohaannisa mereta gidiyagaa taakko haaya gaanaagaa gishshaa Yohaannisakko yaa biis. Hagan ashkketettaa tamaarissiis. Qammaa qa taraa naagiiddi aqiis. Asay nissaagaa meecettiya asaa naagiiddi aqiis. I meecettidoogee I he meechchan go'ettiyobi de'iina gidenna. I Xoossawu eeshsha na'a. I nu haattata Xillo Ayyaanan penttissanawu, wonttosawu nu yelettiyo mayxenee haattaappenne Xillo Ayyaanaappe gidiyogaa bessanawu, meechchan beettiya go''aa qonccissanawu meecettiis. Xoossaa na'aa meechchan gidira, na'a gidiroogaappe denddaagan qa laattiyageeta gidira. Ashuwa aawaappe yelettidaagee qoncciyan, orddiyan oyqettiyo malkkiyan yelettidi oyqettiyabaa, qonccebaa, orddebaa laattees. Nu ayyaanan yelettidi ayyaanaama man''iyan de'iyabaa laattana mala qaadaa demmida giyogaa. Ha meechchan de'iya xuuraappe bayray issotetta. Issotetta. Yesuusi meecettido bootay Yorddaanoosa haattaa. Yorddaanoosa haattay killiira goggiiddi pulttoy issuwa. Duge woxxiiddi haruuruwan naa''awu shaakettiis. Duge qa woxxidi issuwa gidees. Yesuusi meecettidoy pulttuwanakka gidenna. Haruuruwan shaakettosaanakka gidenna. Hirkkin biidi issuwa gidosan meecettiis. Asa na'ikka pulttuwan Addaamen Heewaanin issuwa. Duge woxxiiddi Abrahaame zerettaa giyogee qaxxarettaageenne Ismaa'eele zerettaa giyogee qaxxarettennaagee naa''awu shaakettiis. Yesuusi bi naa''u haattay biidi gayttosan meecettoogaatto ዘአምነ ወዘተጠምቀ ይዳን amanaagee meecettaagee paxees yaagidi zariyan, haattan, malkkiyan, sheeshshan asay shaakettiyoogaa qaari olidi banan issuwaa ootti zooziya shuchchay Yesuusi. Hegaassa Geeshsha Hawaaree Phawuloosi Galaatiyaa kiitaa 3:27 bollan Kiristtoosaara issuwaa gidana mala meecettidaageeti Kiristtoosa maayideta, ayllee baa, godi baa, Giriikaawee baa, Ayhudaawee baa, mattuman shaakettidi macca hagee attuma yaagin naaqettiyoogee baawa yaagidoogee ubbaykka appe yelettidi na'a gidaageeti a laattiyaageeta giyoogan odoogan ay demmiyo giikko issotettaa demmeet. Hachchikka biittatettan alame ubban ola medhdhiyaabay aybee giikko issotettaa xayuwa. Asay dumma dummaban shaahotaa medhdhiyoogee olaa, ooshshaa, cabbuwaa medhdhiiddi de'ees. Kiristtoosa meechchay issotettaa immiis. Hegaa kanchche gidenna, a meechchan nu aara koxxeettees ha'i. Meecettidi haattan duge geliyoogee i hayqqoogaa nu gishshawu qoppeettees. I denddiyoogan pude haattaa muukettidi kiyiyoogan i qa hayquwaa xooni denddoogaatto nuukka de'oynne denddoy diyoogaa qonccisseettees. Yaaniyo gishshawu meechchan de'iya go''ay ay milatii giyoode na'atettaa demmida, na'a gido gishshawu laattiyo qaadaa demmida, issotettaa demmida, zariyan malkkiyan shaakettokko. Kiristtoosa ammanida uray Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaana dumma heezzatettan kuushsha issotettan ammanidi beettida ubbay issi asa gidiyoogaa, salo zeretta gidiyoogaa, a biittay saluwaana gidiyoogaa, a de'oy Yesuusaana gidiyoogaa qonccissiyo ammano baala gidiyoogan dummatees. Xayido kawotettaa laattiyo qaadaa qulppiya demmida. Haymaanootiyan nu oottiyo xuuratu ubbaappe bayra. Atotettawu pengge geettees nu, the gate of salvation. Atotettawu pengge yaagidi odeettees. Meechchaa Yesuusikka meecetti makkidi xoomaa doommiis. Hegaappe simmidi tamaarissuwa doommiis. Yaaniyo gishshawu aybabaappekka bayra oosoy aybee? Meechchaa. Asa na'ay haattaappenne ayyaanaappe naa''antto yelettennaba gidikko Xoossaa kawotettaa be'anawu danddayenna yaagetettiis. Koyro yeletay aayeeppenne aawaappe issitoo xalaala gidiyoogaatto hageekka ayyaanaa yeletaykka mexi issitoo xalaala. Issitoo xalaala. Layttan layttan ximqqataa bonchchoogan gujettennee giidi qoppiya asay de'ikko layttan layttan tinsa'iya bonchchoogan tinsa'ee 3 4 kiyennaagaa mala. Yesuusa yeletaa bonchchiyoogan yeletay 4 5 kiyennaagaa mala. Meechchaykka issuwaa. Ha'i nu haattaakka caccafiyoogee anjjoy aqana mala. Nissahassappe attin na'atettaa demmiyo meechchay hessa gidenna. Na'atettaa demmiyo meechchay hessa gidenna. Yesuusi Yorddaanoosa Galiilaappe woxxoogaa leemisuwaa kaallidi taabotaa ekkidi woxxeettiis. Ooratta Maachchaa Taabootay Alfaa wo'o Beexaa Yewuxa ርስ ወማህለት ኢየሱስ ወልደ እግዚአብሔር yaagiyaa doomettay poloy koyroy wurssettay de'o Xoossaa na'aa Kiristtoosa. Gulbbata ubbay awu goynno, inxxarssa ubbay awu haaretto yaagiya qaalaa oyqqidi dooddidi taabootaara woxxeettees. Na baalaa dummayiyaagee a gomppaa giddon de'iya gita gita xuurata xeelliyoogaa giyoogaa. Godaa Yesuus Kiristtoosa meechchaa baalay Kataraa baalaappe doommiyo wodiyan Kataraa baaliyan yelaga naatuppe doommidi ammanuwa aawata gakkanaashin dumma dumma oosota poloosona, bonchchiyo shooratakka poloosona. Ha poliyo shoorati ay milatiyoonaa? Oosoti ay milatiyoonaashsha? Kataraa giyoogee Giize qaalappe yiidabaa gidishin kattara Amaarattuwan giyaagaa oyqqees. Kattara giyoogee zeeriis. Yesuusi haattaakko Yorddaanoosa woxxidi meecettido gishshawu haatti baynna heeran haattaa zeeridi, haattaa genddan oyqqidi, haattay de'iyo heeran shafiya haattay diyoosaa woxxidi, shaafaa woxxidi, abbay diyoosaa woxxidi meechchay polettiyo gishshawu hegaara oyqettaba. Hegaappe kareerakka qa Xoossaa taabootay Yorddaanoosa kanttiyode haattay zeerettiis. Israa'eelee Erttira abbaa pinniyode haattay zeerettiis. Iyesuusi Yorddaanoosa haattan meecettanawu yiyoode guyye simmaasu. Hiraagankka odiis hegaa Daawitee Mazmure Daawite 113 issuwaappe doommidi baahirini riyat wogoyyat Yorddaanoosini gabaa deereehu adbaaraan faraasu kama haraagiiti yaagidi odiis. Abbiyaa be'ara guyye woxxaasu. Yorddaanoosikka be'idi guyye geemmiis. Naa Kiristtoosikka meecettanawu yiyo wode haattay guyye simmoogaa. Guyye simmiis giyoy zeerettidoogaa odees. Hegaara oyqettidabaa yaagiyoogaa kataraa giyoogee. Na xaaxi waaxi giigiyo gallassaa. Yesuusi Galiilaappe Yorddaanoosa woxxidi eqqiis. Yesuusi meecettidoy awude giyaagaa i haydaa xeelliyaakko 5530 layttaana. Ameta alamiyan qoodikko. Maarotan a yeletaappe istta gi doommi qoodikko 30 layttanne Yesuusawu 13 galla gidiyode 50 11 wonttiyoogan Makisaynyo Saynyoy Makisaynyo wonttiyaagan qammaappe 10 saatiyan meecettiis. Na haattay i geliyoogan zeerettoogaa odanaassi kataraa giyoogee zeeruwaa. giyaagaa oyqqanawu danddayees yaagiyoogaa. Na he gallassan yelagatikka yiira naatikka daro giiguwaa oottoosona. Aybee giikko ogiyaa pittoosona. Qeexamaa ogiyan hiixxoosona. Minxaafiyaa hiixxoosona. Hagee ayssi hani giikko Kiristtoosi Yerusalaame maqidasiyaa geliyo wodiyan I hariyan uttidi geliyo wode asay maayiro maayuwa qaaridi sa'an hiixxiis. Bonccuwaa menttidi sa'an hiixxiis. Ayssi I merinaa kawuwa, I merinaa godaa gidiyo gishshawu. Hachchikka qa merinaa godaa leemisuwaa kaallidi deettees. A leemisuwaa kaalliyo ooso gidiyo gishshawu ha iyyaagee Xoossaa taabootaa. Taabootaa bollan diya sunttay aagaa. Taabootaa bollan diya qaalay aagaa. Taabootaa bollan qoncciya bonchchoy aagaa. ስለዚህ Xoossaa bonchchuwaassa hagee ubbay haniyogee giyogaa. Yelagay hagaa ubbaa giigissiyogee. Kahinateti halleetan Xoossaa galatan waazeeman maheleetiyan Xoossaa galatoosona. Hizbeekka qa ba eriyo mazmuriyan Godaas yettaa shiishshees. Ililees. Issippe hoogees. Issippe halleegees. Issippe zammariya naata ajjabidi zammarees. Guyyeera qa yiya attuma asay aawati aayeti እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ Kiristoosa nuna maara giidi banttawu bantta heerawu bantta biittawu Kiristoosappe gidira maarota woossoosona. Yaaniyo gishshawu woossiiddi yexxiiddi ililiiddi cabaccabiiddi halleegiiddi hoogiiddi Godaa bonchcho qonccissiyaaba kanchchiyan kummidi asay hagaa malkkiyan cimaappe doommidi yelagaa naatuwappe doommidi qaraa gakkanaashin hagaa malkkiyan kaallidi taabootaa ajjabidi boosona. Ortodoks ተዋሕዶ ammanuwan ha gita Godaa Yesuus Kiristtoosa meechchaa baalay bonchchettiyoogee shoray awudeesappe doommide awudeppe doommide hagawu gakkide giyaagaa nuuyyo qonccissiyakko. Itoophiyaa Ortodoks ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ ha meechchaa baalaa awude doommide giyaagaa xeelliyo wodiyan Geeshsha Maxaafay nu oyqqido Maxaaf Qidduusee odees. Koyrottidi nu biittaa Kiristtinnaa ammanoy yaani geliis giidoy meechchan geliis. Nu biittaa Toophiyaa miishshaa ayso gadaawa gidiya jandarabay Baakoosi Yerusalaame gal"a maachchaa baalaa bonchchanawunne Yerusalaame maqidasiyaa biidi Godaa woossidi shiiqettidi yaanawu biidi yaappe haa simmiyo wodiyan ogiyan Isayaasa hiraagaa saragallan uttidi nababishin Xillo Ayyaanay akko Filiphphoosa yiis. Hegee Hawaaratu oosuwa 8 bollan xaafettida hayda. Filiphphoosi I nababiyoogaa Isayaasa 53 nu gishshawu metuwaa ekkoogaa, tuggaa ekkoogaa, waayiyaa ekkoogaa, un"ettoogaa, cayiyageetu bollan doonaa pogibeennaagaa, I nu gishshawu liiqidi, I masunxxidi nuna xalloogaa, I nu harggiya banan ekkidi ba gita ayyaanaa nuna mayzzoogaa nababoogaa be'idi hane nababiyoogaa erayiyee gin ashkke gidiyaagee ay kaalettiyabi baynnan waana erana giis. Ta ashuwaagaa eraysippe attin hagee ayyaanaabaa gidennee. Hagaa ayyaanaabaa a kaalettiya ura koshshees yaagiis. Filiphphoosi saluwaa saluwaappe Yesuusi aybawu woxxaakko, Geeshsha Geela'ee Maaraamippe aybawu yelettaakko, 30 laytta gakkiyode aybawu meecettaakko, masqqaliya bollan kaqettidi suuttaa baagaa gussoogan waatidi gomiya qaaraakko, battido ashuwan waatidi de'uwaa immaakko, ba hayquwan hayquwaa shaaridi ba dendduwan de'uwaanne dendduwaa immoogaa, baawaa ushachchan bonchchuwan uttoogaanne naantu pirddawu yaanawu diyoogaa tamaarissoogappe sinttan issippe biidi de'ishin meecettenna mala tana diggiyay aybee giis. Meechchaabaa tamaaro gishshawu giyoogaa. Ne ammanikko hanees gin Kiristtoosi Xoossana, Yesuusi Xoossana gidiyoogaa ammanays gin saragallaa essidi haattaa woxxidi Filiphphoosi hawaaree Itoophiyaawe miishsha ministeriyaa woykko miishsha gadaawa gidiya daanna Baakoosa xammaqin he gallassaappe doommidi meechchaabay Itoophiyaa geliis. I uttido oydee injje gidiyo gishshawu Toophiyawu mulewu gattiiganawu Itoophiyaa daanna gidiyoogan meechchaa timirttee Itoophiyaa gakkiigis yaagiyoogaa. Yaaniyo gishshawu meechchaa baalee Itoophiyaan 34 maarotettaa layttaappe doommidi timirtte xekkan imettiiddi, daanna xekkan odettiiddi, awaajettiiddi gam"idabaa yaagiyoogaa. Simmiyo wodiyan 400 layttan Izaanaanna Sayzaana giyo kawoti woykko Abrahaanna Kiristtinnaa sunttan Asbaha yaagiyoogeeti kawotidi Kiristtinnaa ammanuwan Kiristtinnaa denddidi Kiristtinnaa sunttan issoy Abraha gin issoy Asbaha gin xeegettidi de'ido layttan Abune Salaamaa Kasaatee Birhaan yaagiyoogeeti poo'uwaa qonccissidaageeti, wongeelaa qonccissidaageeti, asay xumaappe, eeqaappe, shareechchuwaappe kiyanaatto oottida aawati qoncciro layttan ha ximqqataa baalay hagaa malkken bonchchettiyoogaa doommiis. Gidoshin kumetta hagaa malkke oyqqibeenna. Ximqqata galla galla 11 kanchchiyan bonchchettidi gam"idaagaa Atse Zara Yaaqoob yaagiyo kawoy ammanuwan Kiristtinnaan keehippe luxaagaa gidiyaageenne Xoossaabaas. Ne Xoossaa wogaas keehippe mishettiya kawo gidiyaagee ha ammanuwaa wogay Kiristtoosa tohuwaa kaallanawu koshsheettees. Nuuni 11 taabootaa 15 55 kessiyoogaa kanchche ayssi hanii? Yesuusikko Galiilaappe Yorddaanoosa woxxi aqiis. Haattay de'iyo man''iya maallado efiyo taabootaa ayssi qammi ekki bi agokko? Taabootay a qaalay, a sunttay, a bonchchoy qoncciyoogee a wokkalees gidennee yaagin aawati ammanuwaa siraataara qaalay giyo wogaara xeelli yiggi xeellidi hagaa malkkiyan kawuwaa Zaraa Yaaqoobappe doommidi bonchchiiddi hagaa gakkanawu adabaaba ba'aale gididi yiis. Ha ba'aalay zino mata gakkanaashin Toophphiyan tuuto Toophphiyaa ba'aale gididi gam''iis. Ha''i gidokko qa alamiyan mazgaban haydaappe issuwaa gididi xaafettidi beettees yaagiyoogaa. Orttodookise tewaaduwaa ammanuwan 9 gita baalati de'oosona. Ha baalatuppe issoy qassi Godaa Yesuus Kiristtoosa meechcha baalaa. Ha baalata ha baalatuppe meechcha baalaa dummayiyaabi aybee? Isso oottiyaabikka ay milatii? Kiristtoosas እንግዲህ nu beete kiristtiyaaniyan nu Godaa Iyesuusa 9 ayfe ba'aaletinne qa 9 sima ba'aalata gin doosona. Hegaappe hagee ayfe ba'aaletuppe issuwaa. Dummayiyaagee aybee giyoode hagaanne masqqalaa baalaa dummayiyaagee dembban dubbushan qoncciyan kiyidi bonchchiyoogee dembba ba'aale gidiyoogee adabaaba ba'aale gidiyoogee dummayees. Issotettay aybee giikko ubbaykka Xoossaa bonchchuwaa odiyo ba'aale, ubbankka Xoossaas galata shiishshiyo ba'aale, ubbankka shiiqoy gakkoogee ba shiiquwaa Xoossaas gattiyo ba'aale, ba de'uwan metiyaabaas toho gidirabaas Goday birshshana mala asay Xoossaakko shiiqettiyo ba'aale, xalaheppe gidirabay demmenna mala Xoossi dirssa gidiri naagana mala Xoossay asay Xoossaakko woossiyo ba'aale gidiyoogee mule ba'aaletakka issuwaa oottees. Galatan, qiddaasiyan, mayleetiyan, sibkatiyan, mazmuriyan bonchchettiya ba'aale gidiyoogee issuwaa oottees. Nissaa gelidi bonqqoogaa zaaridi hanqqetissoogaa aasotettaa oychchida asay Yesuusa ashuwaa suuttaa ekkiiddi bonchchiyo ba'aale gidiyoogee mule ba'aaletakka issuwaa oottiyaagee hagaa. Dummatettay gin yaw hagee adabaaban bonchchettiyo gishshassa. Taabootay araataappe dendidi Yesuusi Galiilaappe dendidi Yorddaanoosa boogatto taabootay araataappe dendidi haattay de'iyo bootaa woykko ximqqatawu imettida bootaakko woxxidi bonchchiyoogan dummatees. Ketera baalaassi geeshsha taabootati shaafaa heerakko de'iyo hanotatukko wol''oosona. Ubbakka qassi he wodiyan qeeranaatuppe biidi ammanuwaa aawata gakkanaashin dumma dumma hanotan puulattida hanotan ammanuwaa shoray naagiyo woy bonchchana bessiyo hanotan puulattida hanotan bonchchoosona. He wodiyan polettiya bonchchiyo shorati ay milatiyona? Taabootay kiyiyoogaappe sinttan biidi taabootay shemppiyo man''iya gakkees. Yan Yaareedaawe worebe geeshsha Yaareeda worebe Itoophiyo simma dummayiyaagee hagaa. Geeshsha Yaareedas Xoossaa xillo ayyaanay 3 malkkiyan zeemaa bessiis. Gi'ize zeemaa, Izile zeemaanne Araaray zeemaa. Hagan ha beete kiristtiyaanee haggaazay ubbay imettiis. Yaaniyo gishshawu Yaareeda eran luxida aawati Yaareedaawe worebiyaa shiishshoosona. Sanbbata timirtte keettaykka kaallidi shiishshees. Wongeelaa haggaazanchchati haggaazoosona. Nu Wolaytta ሀገረ ስብከቲያ ሊቀ ጳጳስ gidiya geeshsha abunantti Abuna Yisaaqantti deriya tamaarissoosona, anjjoosona, deriyawu Xoossaa woossoosona. Kawotettawu, deretettawu, olaa dembban de'iyaagawu, qashuwan de'iyaagawu, harggiyaa hiixan de'iyaagawu ubbawu Xoossay ba gita maarotettaaranne kehatettaara kokki baynna maaduwaara baagaara gakkana mala Xoossaa woossoosona. Hegaappe sinttan taabootay ba araataa giziyawe giigidasan shemppees. Qammaa haggaazay doommees. Qammaa haggaazay 3 saatiyaappe doommidi mayleetiyan aqiigees. 3 gakkanaashin qa wongeelee sabbakettiiddi gam''iis. 3 doommidaagee biidi qiddaasee 9 gakkanaashin wuroogaappe sinttan 10 saate Iyesuusi xammaqettoogaa gidiyo gishshawu layttaappe layttaa gattida Xoossaa sinttana mala tsabalaa anjjoy gakkana mala buraakee oosettin asay wonttiyoode yiya asawu tsolotay wuroogaappe sinttan tsabalay ubbaa bollan caccafettees yaagiyoogaa. Qammaa haggaazay kataraappe doommidi de'iyaagee hagaanne hagaa milatees. Eeno ishi kuushshaakko kanttiyo wodiyan ha gita baalaa ha meechchaa baalaa ammanuwaa kaalliyaageeti Orttodookise tewaaduwaa ammanuwaa kaalliyaageeti ay mala hanotan bonchchana bessiyona giyaagaanne ubbakka qassi kuushshankka hashshu gattiis giya kiitaa aattiyakko giidi inttiyo qaadaa immana. Ha ba'aaliyan asay issippetettan bonchchanawu koshshees. Ba'aalee issippetetta ba'aale. Siiquwan bonchchanawu koshshees. Ba'aalee siiqo ba'aale. Meecettidaageeti ubbay Kiristtoosa maayideta giikko Kiristtoosi ooshsha gidenna siiqo. Kiristtoosi saro. Yaaniyo gishshawu Heeran yan han siyettiya danuwa aassidi siiquwan gididi asay simerettanawu koshshees. Ha baaliyan acuwa dabddaabbe qucettoogaa gidiyo gishshawu issoy issuwabaa huuphiyan xaafidi wozanan oyqqidi qofiyoobaa ubbaa aggiiganawu koshshettees. Xoossaa gishshawu atto go giyogaappe dariyabi baawa. Xoossaa gishshawu giidi atto giida uray saluwankka atotettaa demmees. Nuuni atto giyoogaatto nuussikka neeni atto ga yaagidi woossanawu danddayiyoy nuna naaqqidaageeta atto gaanawu danddayiyoode. Yaaniyo gishshawu ha baalee atotettan bonchchettiya baala. La'atettaa demmido baale. Xalahiya oosuwa qolanawu Xoossaa na'ay Yorddaanoosan qoncciis. Yelettido galla qonccoogaatto Yorddaanoosan qoncciis. Yaaniyo gishshawu saloy dooyettin be'ido baale. Saloy dooyettin be'ido baale. Xillo ayyaanay Yesuusa bollan woxxin aaway saluwaara ta siiqiyo ta dosiyo ta na'ay hagaa siyite yaagidi markkattin bonchchettida saluwaa markkatettay diyo baale. Dumma heezzatettay qonccido baale gidiyo gishshawu asay sa'aagaakka ba ashuwaas oottiyoogaa dogenna aggidi saluwaagaas gin geeshshatettan, suuretettan, makkalaappe haakkidi lo''otettan gididi bonchchanawu koshshees. Maayuwa lo''iyaagaa maayidi boottaa kiyees. Xoossay geeshsha giyoogaa. Xoossay geeshsha. Asaykka ba de'uwan geeshsha gidanawu koshshees. Xoossaa geeshshatettaa awaajjiya deree ba de'uwan geeyanawu koshshees. Asa gididi bala oottenna uri baawa. Gin Xoossay moorida uray moorosaara xayenna mala faaxidi faxiyo wogaa immido gishshawu ha wogan asay ba de'uwa giigissanawu, ba aquwa ba peeshshaa loyttanawu, ba heeraara diya gaytotettaa giigissanawu bessees. Yaagays kuuyiyoodekka nu Godaa nu xaliya Iyesuus Kiristtoosa meechchaa baalaa kase xekkan kase wodiyan Toophphe xekkan bonchchettiyaagaa ha'i wodiyan qa alame xekkan haydaa mazgaban xaafettidi bonchchettiyagaanne boosettiyaagaa ha baaliyas inttena shaakkennan qorennan diyo man''iyan Xoossay hashshu saruwan gattees. Layttaagawukka saro gattanawu hadaraa maganaa Xoossay ekko. Ha'i nu biittees Xoossay immiro sarotaa hagaa ha'ikka nuussi aassi aassi immana mala a geeshsha shenee gido yaagees. Zaarettidi hashshu Godaa Yesuus Kiristtoosa meechchaa baalaassi gattiis yaagettees. Baalaa xeelliyagan dumma dumma polettiyabata xuuraappe doommidi de'iyabata qeesiisiya Nigaatu Abaraara ta keettaa polida. Ha'i ta keettay hagan nu kuuyida hara Wolaytta Televizhiiniya makkisotuura takkanaadan bonchchuwan shoobboos saruwan. አጅበን መጣን ታቦተ ጉን ልንብላችሁ።